Karya macaru balik sumpah miwah melaspas pelinggih kamargiang sasampun karya pujawali ring Pura Penataran Agung Catur Parhyangan Ratu Pasek. Pelinggih puniki wantah linggih Ida Betara Empu Gana ring Punduk Dawa, Desa Pesinggahan, Klungkung. Pamargin karya kapuput 40 diri sulinggih. Manut manggala prawartaka karya I Nyoman Putra Suarjana, kasarengin antuk umas panitia karya I Nyoman Sukrayasa, wiadin Wakil Ketua Bidang Perencanaan Pembangunan Pura I Made Jelada, pamargin karya macaru balik sumpah kamargiang ring tigang genah, minakadi ring utamaning utama mandala ring ajeng linggih Ida Betara, masarana antuk angsa sarwa putih, miwah ring jaba masarana bebek bulu sikep. Majeng ring madya mandala, linggih Ida Betara kawitan Empu Gana, kamargiang caru ring sor masarana antuk godel, saha ring jaba sisi masarana antuk bawi butuan. Pamargin karya kapuput 40 diri sulinggih antuk puncak karya kamargiang ring rahina Soma Kliwon Kuningan, nepet ring rahina Pemacekan Agung. Salanturipun, Ida Betara katuran nyejer salami 11 rahina, antuk bakti panganyar kasanggra olih samian pasemetonan magotra Pasek Sanak Sapta Resi, kabupaten kota sajebag Bali. Manggala prawartaka karya I Nyoman Putra Suarjana ngaptiang, mangda samian pasemetonan Pasek tedun ngaturang ayah, pamekas rikalaning nedunang Ida Betara katuran melasti. Ring pamargi makiis puniki, majanten titiang nunas ngaptiang ring semeton Pasek sareng sami, mangda sida tedun ngayah. Pinih nenten mangda nyarengin pakiisan Ida Betara malelungan ring pasisi Gua Lawah. Wus punika wau raris kamargiang memben, raris ngunggahang upakara jaga kamargiang benjangne ritatkala sampun suba dewasa. Humas panitia karya I Nyoman Sukrayasa ngaptiang samian semeton Pasek nyelagang galahipun nyarengin ngiringang Ida Betara tedun melasti ka Segara Gua Lawah, Klungkung, ring rahina Redite Wage Kuningan, tanggal 3 Juni sane jagi rauh. Yaitu tanggal 3 Juni, inggih punika jagi pacang melasti ka Gua Lawah. Inggih punika semeton Pasek ring dija magenah dumadak prasida ngrauhin ring galah punika sawatara kirang langkung jam 7 pagi Ida Betara, Ida Sesuunan sampun mapeningan utawi melasti ka Gua Lawah. Wakil Ketua Bidang Perencanaan dan Pembangunan I Made Jelada nlatarang, pamargin karya macaru balik sumpah puniki mapaiketan ring pamargin upacara melaspas pelinggih wiadin ngenteg linggih. Sasampun puputnyane pawangunan Bale Gajah, Bale Lantang, Bale Peselang wiadin Bale Gong, antuk prabiaipun mawit saking punia semeton magotra Pasek Sanak Sapta Resi. Pada saat ini pembangunannya yang sedang dipelapas adalah pembangunan Bale Gajah yang merupakan punia dari Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kabupaten Buleleng, yang di utama mandala Bale Peselang merupakan punia dari Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Negara, dan Bale Gong dari panitia sendiri. Dan semuanya ini berkat wantuan semeton sareng sami yang seluruh dunia berkat dana punia. Tim Liputan Bali TV.